nouvo lalis elektoral inn sorti. Mo trouv letan pa fer drol la, la, la. Kouma kapav dan nimero 8, ti ena 43 811 elekter an 2022? An 2023, inn gagn 48 611. Savedir enn ogmantasion de 4800. Kot sorti, bizin bien. Dan nimero 5, parey, 64 546 elekter. Sa lane, 70 269. 3723 anplis. Nou bizin get bien. Tansion, pa gard lespri pou vinn vote partou ankor la. La, ou kone ki pe fer la? Zot pe rod dimoun pou travay pou eleksion. Ki dimoun pe rode? Pou vinn rod ou, non. Pe rod bann dimoun ki pros ek MSM. Savedir kan ou rant dan lekol, tou MSM ki pou la, la. Mo pou demann enn randevou avek Electoral Commissioner pou dir li ki bizin ki met tousala o kler. E nou pou amann lalwa kan nou gagne, lalwa elektoral, pou donn plis pouvwar komiser elektoral. Pa kapav sa bann zes la, bizin sanz lalwa, sanz lalwa. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.